dolomi Hupasat manian Holong ni rohaki Ngaleleng setar pahi maaf Oloroho itu muli tuang Rade durohaki Menjalor rohami Iya semacai seorang laki-laki Hasian tiup mata aku Buat itu tulang bumi Pabuat tuau hasian Pabuat tuau panggil ami hasian Olo aku roi, lulu aku roi hasian Asatu sonako, asatu hondo itu dilambuki Suara itu naupang sita Suara itu naupang iro Hola no mariho, hola komariau hasian Marsia jua kita, unang marsira kita hasian
kumang hape suje na posoni nang saha nama au hape diha tua oni bangsa di benua gijang gok puji-pujian hamalateo nali Tuhan toktong di pasar rohana mina kungoto do pamuna bagi Tuhan takas pakilala kami dengan ni basam na mangiring lakka do daging kami li Tuhan boy hami pajupang di tongan di bagason ima di namar sakap di naung sada rohanami nanang mamuka bertuturun ima raja ni nakon nami raja hutahayang marna tapak do raja ni nakon nami raja siahan Tuhan takas di botohoro perpungan nami igok milas ni rohanami tongon dia palagi okasona di Tuhan ima nauk sada rohani ibabere nami anak ni Huriam do boru ni Huriam pajongjong par rumah tanggau na di Tuhan dinanguduk masih uduhan na dua-dua kedua belah pihak di bagasat tikiom mali Tuhan iari nomor perbui ari pengalaman pasu nanang marsakap mahami kedua belah pihak do natoro bali Tuhan dina mangudurhon anak do baru ni Huriami tu bagas joromi macalo par rumah tanggaon marhite na posomia di Tuhan pos dorohanami di Tuhan dina mabuhay saat tu na mangujungnya di Tuhan terlumobi ni na mangulahon adat hobar di hapatahon nami hodo toktonga li Tuhan na upangasaw di karang mo tu ngadong na marlaw dosa di pangalakaon nami di pakulingon nami pos dorohanami li Tuhan sesaom mui marhita anakmu Tuhan Yesus Yokop jala si padua ami atong calo matam yang nami un marhita anakmu Tuhan Yesus Kristus Yokop kami mau lihat madihuwa li Tuhan amin.
marhiti-hiti gor ni Dewata Ama, logor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, logor ni Todi Parbadia, amin, matangi yang mahita. Ali Tuhan Dewata Ama nami na di Banua Gijang, haruna mga Tuhan pardongan sa ripeoni, di idahono dongan namion na marsagap na yung marbagas, jalan narodo na sida mangido pasu-pasun, atong sa itatang manasida di bagasan asin ni Roham, pasu-pasu jalan ramot di manasida marhite-hite pagkaholongim, rajay manasida marhite-hite Todi Parbadia, asamamu kadara malujung di bagasan dami pardongan sa ripeon na sida ini, tangion matangiang namion, alaniasi dohot holong di Roham. Amin. Dihita nama lalas niroha sadarion keluarga siahaan do keluarga marga Kutahayan. Kita saluhutna na pemudi bagas joro itu hatta sadarion. Secara khusus di Huamang Martiono Siahaan Naomi Yovita Guru Tahayan. Senhata ni Dewata paberhatuk kamuna dua lahu padirihun rumah tangga naik barui. Omma pakirimon ni natoras muna. Pakirimon ni Huria tangi yang nisudi kita na pengudi bagas joroon mardongan pos niroha paberhatuk kamu lau padirihon rumah tanggai didok disada Petrus dulu ayat 2 songonon aku ni saroha mahamu saluhutna sapikiran akka namar kolong niroha didongan nama Rasul Roha Naserep. Aku ni saroha mahu saluhuna sapak kilalaan akka nama kolong ni Roha didongan nama Rasul Roha Naserep. Sada Petrus dulu ayat 2. Ima sahana dihamu terdong ngami naroset toba marga Kahayan do rombongan sen hami na tinggal na dapat pemudison madok horas madihamu saluhuna ima hatani Dewata dihita di pesta las nirohatta sadarion. Las nirohatta sadarion ima ala sadar rohani anak do boru ni Huria. Sadar rohani anak do boru di ihot holong ni rohani Dewata ima naik padirihon sadar rumah tangga mulai sadarion. Sudah hitara majahat di medsosate kaina. Magbege barita na sangat viral ditip kina pertudion ahamana masih tahi bisa terekamang utama kainan baritai nasopatut niyan begiyo nasopatut niyan masa nasopatut niyan berengon gobbaranna puasa kecewa natoras marila natoras saya ulang kecewa hatai nga marunod na puna boru, marunod na puna anak, naik paborhato na anak na roh boru na, macalo pasu-pasu tu gareja, alay na masa, kita magpotosa. Hamap kadongan, didol ditutupon, saro hamaham saluhut na. Naso saro hanunoy kasida hati-hati laro hamaspat. Naso sa pikiran do nasida hati-hati noay lao naik padiri hono rumah tangga ini laro hamaspat. Alani ko hono ta persiajaran
may licin-licin may dia ka generasi no poso. Manat-manat kanadoras. Pagkakaso na nahihilana, na nahiparumain na, unang masa at kanasumuni. Ilughatan ito pugos sa roha makapulog sa luna. Napas dilohon ka ulang laborat to molonilog sa roha. Ulang nangaw do mimbago sa mordia do asa sa roha. Harus sadar rumah tangga belum tentu bisa roha amal ina. Belum tentu bisa roha. Nabi prakteknya idam sekilas kirana saroha. Hal yang membedakan anda belum tentu. Apalagi saroha maragut pun ayat-ayat pun nak. Bodoh ama berjuang, bodoh ina berjuang, alai ama tapi alania makarongan. Parbuai ni nasaruhai dang adong nagabe si hayla huloton dang arong nagabe mabuan tu kekecewaan dang arong na mabuan gabe adong penyesalan ainunga tubuh roha nasaruha saroha mangyahi masa depan na duminggan saroha membangun asa ajupak kebersamaan mencapai masa depan na duminggan. Didok hatani dibata Tuhan na dua saroha mahamu. Saroha mahamu. Molo didok di Filipi 2 ayat 2 gohi hamu mahalalas ni rohakon sadama parrohahun hamu sadama haholongan muna saroha sa pikiran mahamu. Ditulpugo didok saroha mahamu tu dia hamu saroha. Salinengon dua pamikirio muna dua cita-cita muna aleko saunari daumbe ikut sadana sada keluarga ni siahaan sada keluarga ni utahaya dah ngadong be pemisahan dah ngadong be pemilah-milahan dah ngadong be kep di hamuna dua ala di igil hatali di bataham tuhamu saroha ulah dong hahurangan isi mardionoon unak mahiliba unak picak unak pitor terima selina mulu otik pepacarian na unak dong apalau ma dak say mulu doa kana asin ikum masya rubat tuhamu di roha masya dua di roha saling makilala unak paksahon di luar dina subui ulah unak paksahon itu 10 juta gajinya sebulan asabui pakaian unang nimbinan ngolo dipaksa kosong ni nama ngajari tuna humurang alai songon dia mahamu bui saroha sapak kilalaan masyatusan lahu mangadugahon keluarga alai super dihamu guru yang terbaik imah holong ni roh di dibata ikon tu holong ni roh ido ham kembali ido ojahan ido dasar jala ido pundasi nasanga koko dihamu lahu padirihon rumah tanggai Tuhan debata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami terpuji maguarmu di bagasan arina union Ilio kodi hami lasni roha marulupuluk daging doto dinami mangulurhon makalason ima di anak doh guru di huriam dinanaik padirihon rumah tangga di bagasan obbas sadarion ido lasni roha nami ali Tuhan guhi malasni roha nami marhidi sahab ponommu di anak doh guru di huriamon dame sonang di roha lohot holong nama sia holongan lau mangalugahok keluargai makirim dohami saluhut na lumuwi na torasna gabe rumah tangga hapataran di pasu-pasum jakanarit koding ngolu siganu hari nang di hagabeon di dia pinasida maringanan do mangula ulauna sai to dimima nama dongani mangulu pinasida lahu mangalugahok keluarga dina marudud Tuhan lasni rohanami
marhide dina marsipatari paran hamian don di adat na hobar di habatahon nami mian maholitongan di adat nami Tuhan jala ajari hami mangulahuni asa marsangap warmu marhide adat nami lasni roha di hami na mangulahosa marhide Yesus Kristus martangiak kami amin. Hamu alias dengan hamau di bata kita hiro hamu ngaduluain ng marbagas alayak kamahalat Kristen marbagas usus pendiri atau kami kamu majolo hatan di bata dari turuh ni patong saripeon di halap Kristen dung ditopa di bata dung main hidup ibana dan dengan sasada bawai ujung ubayin madibana saraburu panguru di ibana painak aku nilidok Tuhan Yesus ganun na paulakon na niolina iya soalani na magmainan na palakukosan pangalakot donang na mabuat na sirani atong na tinalong ni Dibata dang jali sirahon ditong sunod dolidok haka ni Dibata tubaway hamok kabawa haholongi hamuma pardi huta muname sama Kristus na makaholongi huliyay jala na mga leon dirina humokosa unang muruk kamuruk paklasida ikum marroha hamu madongani nasida sanga baik kamu nasida somod dongap paneang di hanguluan nasorasuda dungi somonod do didok hakani di mata wakka burbur dioloya kaparopuan mabawa nabe songok pangoloina di Tuhani ai bawa ido ulu ni pardi hutana songok Kristus ulu ni uliyai kobotor porman toman magdongan halabohon dot hadimahon itu diparani di imana arga di jolo di mata dohot di jolo di saluhut rating ni roha muruk rimas panong gahion dohot pangit cahioni daw may sakaw halay di gijang ni saluhut na masya holongan mahamu ay ido rahu ni nasutenggan dungi dami nasya di bata ima mga rajay di bagasan rohamuna jala saluhutna minahimuna marhiti-hiti hata manak pagbahinan toktong may marhiti-hiti goa ni Tuhan Yesus asa ibana mga rajay rohamuna dohot ulaw muna atong nunga dibili hamuna dua hata ni Dibata tarimot turut ni pagdongan saripeoni namanut kumanuan jumolo di hoa ni amang pangoli martiono siahaan olo doho makajong di jolo ni Dibata na boto saluhut do di jolo ni akadongan na pungudiso na di pangidoro hamdo si Naomi Iofita burutahayan na nilirikmon gabi dong amun saripe olo doho makaholong ibana siya nasa roham do mangulahon siya nasa gugom uhud marparangil para hinabadi arap dohot ibana naolo doho mga juat judot hagalion na tuksura humurang paranginan jala naso tupa paulahom
manang tarik kolommu imana paima disirat amatian sama sebut mengundak sadaro hamma ngolusan hutnai alemat biono syahaan lokma amang alusu naman kumau hihualinang Naomi Yovita buru kahayan niririt ne si Mardiono syaha anon nagari dengan nasarite naolo makajong jokko di jono ni bata nauboto saluhut do di jono yak kadongan na kumudiso na di pangidorohando si Mardiono syaha anon gari si maduku do marparangeo parangina badia pabua karak Kristenko jalan aso tupa mahinolongko manang tarik tolongmu ibana paima disiran hamatian ham subut monak sadaro hamba ngolusan hutnai ale Naomi Yovita buru kahayan dok mainan alusu ihot ni holong nero hamuna nama kang nguluhun pas sarepeo munaon sonunga adong sapasan titin kawin matang yang mahita matang yang mahamu asa di pasu-pasu tukata gani sadatagda mangihot ni holong ni roha nama nokdong dalaga sadatagda hasation na tubuh di hamuna dua anggia marhitip tinon paingot kun hamu di holong ni roha Ale Naomi Yovita utayan jarum mati tinon tong pertanda ni bolong miwaku do hasil hasil Ale Mardiono siraan jarum mati tinon tong pertanda ni bolong miwaku do hasil hasatio kutubo napasuni di bata doa nama pun hatana Tuhamu martihiti goar di bata am anakna Tuhan Yesus Kristus dotor di perbadia romanto nabi nadung di bata dan jadi sirangon di toma amin di pasu-pasu dalam diramoti Tuhan di batama sedapet Tuhan di batama bohinat hodala asima rohana bidak didopakon Tuhan di batama bohinat ho jala di pasaur pun madamena tuton dimuna amin masuk di pasar
di bagasan Yesus Kristus. Namanggohi na pinatipon ni Batano hamu marhiti-hiti padang dongan sari piyoni. Alaninay matutong ingoton jana hatid dak konon muna. Ikototong sadahan mi disaluhna, dia mamasa nilas nilawa, nang arsake, dalam bersiulang di bagasan biar di Kristus. Songo sadari pe Kristen kamu, naing masumurung parlo haun muna, pangulaw muna nang papahinam muna, pabatu hatani di bata. Tumpe diadopi hamu hamaulun, nakpanosak niyak kana masa, naing matutong ingoton jana hati dak kono muna. Ikototong sadahan mi disaluhna, dia mamasa nilas nilawa, nang arsake, Ruju jala satya pribata saat lo di ujung. Jongjong mahita salut. Tatangyan pun mapilata matangyan. Ali di bata manami na ibalo ginjang. Horo haroruan ni saluhut sileo-leo naging nagdaot na sa libasan na malubos. Pasat kami masya taniliw ni Tuhan ipilihan namin. Saydano may gabi wag na huktos di dolong. Paso-paso may dalaramoti. Asaw perhasyak kami pilihanon pagi bulo na rajon muli tunga-tunga ni Huriam. Dohon di Boktibiyo. Buhay maruhan nami marhiti-hiti tutdim. Asalam mutadahami godang misilehon-lehon mito kami. Asalam bilgir kami maduk mauliyati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahmahita mangino di tangiang aliyaman. Aliyaman. Asinirohan itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Kolong nirohan ini bataka. Pasal itu di parbadia madongani hamu saluhna. Amin. Shalom malihita saluhna. Kaulah satu tulang dari tulangku yang ku impikan selama hidupku. Tuh bersanding denganmu penuh asa, lewati suatu masa berdua kita tak jalin bersama. Satu ikatan cinta indah terasa, lewat kasih mulia Dia yang kuasa. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru. Hatiku hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu, dan selamanya kita satu. Kaulah satu tulang dari tulangku yang ku impikan selama hidupku. Tuh bersanding denganmu penuh asa, lewati suatu masa berdua kita telah jalin bersama. Satu ikatan
sige ho kamudo. Dino ka ko perhubes. Buat kamudo dua itu kursi pasahan do turat do tayan. Anong na perlu di nasida. Sige ho kamudo dua kursi. Ditikyo namang raja kompartulas ni rohanami marsakap dohami naing patortoron nami anak doho paromain nami odjataran nabi dan diluluan na torok dia doban dia bataraja ibatas solibada akaraja nabi na permisi bajo hami itu hamu saluhutna lumobi itu hamu raja yang hula-hula kami hutahayan duksiko pada dia kami hutahaho kami acara ni acara na suatu kota boyman nur raja imagulong alayan dora sohupuk kahabi amang patortoron anak doho paromain nami yang kita las deroha disakak ni anak doho paromain na patong-tong rumah tangga dan baru naking tudu nunga tau dun honda sida tu bagas turun di Tuhan bancalo paso-paso pardongan sa ripeong pertanyaan doh kita tuh mata naman tu di bata asa si buat dami doho masih roha di julutan nang dubo bibalia dopan itu hatta suak-suak ni badi hamuda dua anak doho paromain takas di peong hamu dibigi hamu naking hata di Tuhan marhitin na posonay ima peok pamu gabi sulu dina holong tukot di dalam di mga lugar rumah tangga na lao si dalam di mana hama permusik namin naik menonton kami emang bilok na dua siya jur muda siya jur muda topa baik di hami emang gondang muda las muda emang dohok kontak sampai mana emang daw dinay agiat matutu perhatian nami tutu hatta marbula gabi marbula horas si pasaton Tuhan to karina nanyut ya nakon nabiong asa dabuk sama na hatai na tu na badok tubuan lata si korun ng batora solota bunga tibu mana sida tubuan na tubuan borong na sida may sa batuan right pa mang mga liat mahami banda mang magondang dia sa dia paggabian dia perhorasa sa pagawin ng Tuhan ba ba mang nauli na
ko na programming. Jadi peduro tamang
marumain tu pahop tu boru. Saya bangun memadamang mangulahoni tu barapak ko may patupon ni damang. Jadi semua lima siloron namin. Siloron na sepuluh mudo. Mari ang Lima na makalason. Parsaribeo ni Totong Lola ibotok tu edapto. Asinarwani-wani itu Victor Sarakma Agabio ni Itoko Nerako dengan nasa Sorbatua. Dan lohot kamu tidak nangson pada dak suko din na puno nakso sakto palia dak suda din na urum nampe sibay no mitangan na susadia. Rohani kamu sa luhod na hula-hula namin Kotima. Maksud itu. Paido ba ito? Amang para musik. Ay man, natinggan-tinggan na iya sa uso pa kami hula-hula.